Hoy hacemos torta de naranja. Esta torta, ¿cómo la vamos a hacer? Vamos a cortar unas naranjas, le vamos a sacar la parte blanca del centro y la semilla. Vamos a buscar la licuadora y ahí vamos a poner la naranja, un jugo exprimido. Vamos a poner 2 huevos. 1, 2. También le vamos a agregar un chorrito de esencia de vainilla. Procesamos todo y le ponemos harina. 2 vasos. Mientras ponemos el segundo vaso de harina, buscamos el polvo de hornear, le ponemos una cucharada, procesamos todo. Y en este caso yo en el molde puse papel de madera, lo cociné al horno y así me quedó la torta. Seguime para más recetas.